nĩkwĩthĩawa na kyathĩ, kĩthĩwe nĩ kya mũtwaano, kĩthĩwe nĩ kya mathiko, mũndũ ũkwenda kumya wathi, akenda kwosewa video nzeo, mũndũ ũkwenda kũkũna visa, kwa ũkuvĩ kũia visa ya kũtũmĩka baadaye kana kwonaa baadaye, ĩla twasyaa kũ keep memories. Nũmanthaa mũndũ ũtonya kwĩthĩa atonya kũũtetheesya kũkwatany'a memories isu kwa vamwe, akaiseũvya akasyĩkĩa nthĩnĩ wa video kana visa. Na nĩw'o kĩtumi mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũvikĩte nthĩnĩ wa studio ĩmwe ya ũkũna visa, twĩthĩa twĩkwatana na mũndũ wĩna ũtũĩka wa kwosany'a mavisa, akamatw'ĩkĩthya video. Wamũnenga mwanya wa kũkwosanĩsya kyathĩ kyaku, twasye wĩna mũtwaano, wĩna wathi wumĩtye na nũkwenda kwĩkĩwa video, nĩwe wĩthĩaa osete kĩanda kya kwĩka maũndũ asu onthe. Na vau tene tatũmĩaa tũla tũkamera twa kavenya, ĩndĩ oyu maũndũ nĩmavĩndũkĩte, mĩkalĩle nĩvĩndũkĩte, na ĩndĩ kamera mbingĩ ikoka, o na ingĩ tũsyonaa ithyĩ ata tũteke. Makũlyo asu onthe twĩthĩa tũimakwata ũsũngĩo wamo na mwaini witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũla nĩ mũkũni wa visa, ĩndĩ ti wa kĩthekanĩ, nĩ wa kĩ ũmũnthĩ, ĩla tũkĩtaa kisasa. Nĩtawa Sally Shabiti Wambua, nĩna ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Captain Mamba, nĩnakosea kũweta ĩsyĩtwa yaku, lakini wĩ mũseo? Nĩ mũseo, ta mũndũ. Pyũ. Nona o status yaku kũu mitandaoni, na kuona unaendelea vizuri sana. Nĩkw'o vyũ, nashukuru. Upgrading after upgrading and upgrading and upgrading. Yeah, kĩla mũthenya. Actually, andũ ala mambĩsĩ ve kabisa nĩkĩte vaya nthĩnĩ wa profile yakwa, nĩkĩte kalinda ka blue. Na ve tũvisa tũla tũngĩ nĩtũmĩaa kũnyaĩĩkya poster sya inengo. Na nĩnĩthĩĩtwe ndikũlw'a ĩ, nani alikupiga hii picha? Sasa leo niko na mwenyewe, yeah, Kethi, yeah, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV. Amba ũtũtavye we nĩwe ũũ, ũsyaĩtwe va kana umĩte va, nĩ kana ĩtũvike nthĩnĩ wa mwĩkalo waku wa kũkũna visa na kĩnengo kya kwosa ii anko, nũndũ kyu ndinakyo. Thank you. Sawa, nĩtawa Mamba. Captain Mamba, ĩsyĩtwa ya job. Vaya mũsyĩ kwitũ nzĩtwe kwa Masakũ, Kĩĩmanĩ, Cheveti. Wĩ Masakũ town nĩ vandũ vaya Kĩĩmanĩ nalo ve mbevo sana. Na syĩ kuku na grow kuku. Na noka town kũmantha mbesa. Yes. Wĩa nĩ wa ng'ũnaa wa photography na media, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Ndĩsĩ kyaũ kĩngĩ wangũlya. Ndiamanya vala umĩte. Ndikwendaa kũmanya nĩwe ũndũ ũtavye ĩsyĩtwa ĩla wĩtũmĩaa mũndũ akũtũmĩa mbesa, twonaa kyaũ? Ĩsyĩtwa yakwa nũmĩe yakwa, mwa ndĩsĩ, mwa ndĩsĩ kana ngoyĩweta. Nũndũ mostly twĩ vaa studio, na twesa ũtũmwa mbesa nĩ mũndũ ngũlasya. Ĩndĩ wĩtawa ũũ, ndĩmwanĩta ũu, nũndũ mostly andũ nĩ ma mistake aa makambĩa. Nyie nonaa ta ĩ Mũislamu, nonaa ta, nũndũ nakwa nĩ, nonaa ta ĩ Masai. Nũndũ katika job ii tũtwĩkĩaa, lazima wĩthe wĩ mũndũ wĩna looks. So, nũndũ saa ingĩ no ĩthĩe nekĩa kanzu. Na kuona na kanzu mara nyingi, yeah, wala si moja. Mũndũ no mbĩthĩe nekĩa Masai attire. Saa ingĩ no wĩthĩe nekĩa traditional attire. Saa ingĩ no wĩthĩe yu nĩkĩte yu kĩ photographer. Anyway, nĩtawa Elijah Kyalo. Mzee wakwa nengĩ ĩsyĩtwa ĩtawa Elijah, ndiamanya mbĩti ũ nĩkĩ. Na nayĩlĩle kuma nĩ kana kanini, up to date, ndivatayo. Only that, kũyĩvĩndũa nĩ a long process for me. But nĩtawa Elijah wa Kyalo. Elijah Kyalo. Ala angĩ matayĩsĩ. Lakini ĩsyĩtwa ĩla tũkwĩsĩ mũno nĩ Captain Mamba. Na ĩsyĩtwa ĩsu nĩyo yatuma tũkomana ũmũnthĩ. Tũkomanaa kũndũ kũngĩ. Nĩngwonete twoona vaa nthĩnĩ wa Mũtongoi TV twĩ launch o syĩndũ. Ngakwona ũvu ũkwete kamera. And you're doing a good job, by the way. Thanks. No kĩtumi naisye ka ngũmanthe tũke tũtumanye tũmanye. Ovisi ii syaku nonaa wĩsyo kadeti no kathi na mbee. Ngona tũteke tũngĩ twa operate-wa ila tũmĩtaa drone, syĩndũ isu syonthe. Nĩsyo tũkwĩthĩa twĩneenanĩsya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya inengo. Na ningĩ twĩ na cameraman. Cameraman. Twambĩe, wambĩĩe maũndũ ma photography ĩndĩĩ? Nambĩĩe job ya photography 2014. 2014. Myaka 10 iliyopita. Yes. Na naminie shule, actually, namina form 4. Nokie kũu town kwa my brother. Na nũndũ naĩ na interest ya photography kuma ona nĩ sukulu. Ona nĩ sukulu nonilikanaa naĩ na kakamera kaĩ kanini, ila noie school fees. Kavenya. Nendie natila ka school fees kidogo. Nĩnathooa kakamera ketawa snapshot. So, shughuli su, passion ya photography yambĩĩe nĩ high school. So ĩla nookie town, nambĩĩa kũmanyana na producers ya wau, nalikĩla vuvu. Yes, nalikile vuvu. Later nendie sio school nasoma. Navika o vala nĩendee. Ĩvinda nĩvĩndũkĩte, mĩkalĩle nĩvĩndũkĩte, yeah, na photographer ya 2014 na ũmũnthĩ 2024 kana 2025 nĩ tofauti. Maybe nĩ kana wĩthĩe wo relevant nthĩnĩ wa market, nĩ kyaũ kĩla wĩkĩte tofauti nĩ kana wĩse kwĩthĩa ũsongete na ĩvinda kana ũvĩndũkĩte na ĩvinda ĩla twĩ nayo yuyu? Siri kubwa sana ũmũnthĩ ĩkenda ũfaulu katika job ya photography nĩ ku upgrade na time ũndũ yendete. Ũndũ nalilikana that time, 2014, 15, tũtũmĩaa kamera syĩtawa PD 175, twathooaa tapes. Ila syĩtawa tape. Vingũa kamera ũkekĩa tape, ya record ya just 1 hour. Yaĩ quality nthũku mũno. So, ũmũnthĩ tũtũmĩaa kamera ta 4K, Blackmagic, twĩna Red, twĩna kamera nene. Yes. Siri nĩ ku upgrade. Ũmũnthĩ wathooa kamera ya 200,000 ta Blackmagic 4K, na ĩkĩa 6K, ndũthi vovo, ndũthooa yo. Ũvĩndũke na ĩvinda. Yes, ũkavĩndũka na ĩvinda. Nĩ kenda wĩthĩe nũnenga client maku service ila mekwenda, ya upgrade to quality ila mekwenda, kana mekwenda quality. Wasisya visa ila nĩ nasyo nĩkũnĩtwe, yeah, nthĩnĩ wa studio ii. Imwe nookie nakũnĩwa vaa, na vaingĩ twakomanĩie kyathĩnĩ, awards sya vandũ wa ngũna. Na kaingĩ nĩwonaa visa ya mũndũ yendaa ĩikũa. Ona video ila sya, ve video wonaa, na vau tene wonaa hii ndio moto. Lakini imefika mahali sasa imezeeka. Vile vile picha. Visa ũyona ve ĩvinda ĩla ikaa kaĩ kavyũ pyũ pyũ pyũ, lakini ũndũ time ĩsongete, ikũa. Lakini visa isu syakwa watata kũisisya na very deliberate, very, very deliberate about them. Isu nĩkĩte kakũla ka blue na isu nĩkĩte kasuti ka white. Na nĩkũlya generally nũndũ wa mũndũ ũngĩ ũtonya kwĩthĩa eva ĩkũlye, kwa nini picha huzeeka? Picha huzeeka ama quality ndio huwa inaenda inaisha? Picha izeekagi, visa ndĩkũaa. Original quality yoswa nĩ camera, elekala ĩvinda yasa mũno. Ĩla original yosetwe na camera ĩsu, according to camera ĩsu, ĩtonya kũkũna quality yĩana ata, ndaĩle kwĩtha ndĩzeeka. Yes. Nĩkyo naũtavya, ku upgrade na ĩvinda. Ona yu camera, ĩla wathooa camera nzeo, kũna pisa nzeo. Pisa so long as mwene ndanesa ũtemba ku download, ku upload, nda download. Screenshots. Nda screenshot. Yu na camera nzeo, kũna pisa nzeo. Sya ĩvinda ya oyu. Pisa isu ile like forever, ĩ quality ĩla ya original. Yakwa yĩ vau. Yes. Na no ĩtesa. 2 years. Nĩ two kana twendete 3 years now. Naku nĩ three, ũ vandũ vau. Twendete 3 years. Thank you. Karibu. Tuma vu nendaa kũkũlya generally, ĩla ũneenea photography. Photography nĩ wide mũno, ve kũkũna visa na ve syathĩ. Kwa jumla, nĩ syathĩ syĩva ila kana nĩ event syĩva kana nĩ photography ya ĩva ila wĩkaa, maybe kwĩsĩla syathĩ and such things? Nyie ta mamba, I'm a DOP, nĩ director of photography. Na mũno mũno na nyie ndikũnaa visa nyie. Nĩ direct ya cinema, ĩka music video, na nĩ fly ya drone mũno mũno vyũ. But ĩla nde busy na kũkũna maũndũ asu, nĩthaa vaa studio kana ngetha nĩna bookings syakwa sya clients makwa. Nĩkwenda nĩngameke service ya photography, professional photography. Yes. So basically, twĩka studio of portraits, vaa nthĩnĩ wa studio, birthday shoots, outdoor, indoor, tũketeka events, any, whatever event, event ĩla wĩ nayo, nĩ rũracio, nĩ kyaũ, nĩ kyaũ. But twĩkaa mathiko. No twesa ikala moka me na budget nzeo, live streaming. Ĩ kyaũ kĩngĩ, yani kĩndũ kĩ concern coverage. Kũ document coverage, event kyaũ, we got you. Kwa Mwĩkamba kwosa video. Yes. Thank you. Who is a DOP? DOP nĩ kyaũ kana nũũ DOP? Director of photography. Ndĩsĩ Kĩkamba mũno. Twelesye. DOP nĩ mwĩta mũna ũla wĩthaa katika film, ndũ direct crew ya yo. Ĩla ĩkwosany'a. Ĩla ĩkwosa production ĩsu, specific production ĩla yĩkwĩkwa. No wĩthaa nda director kamwĩa, camera one nenge medium close up, camera two nenge wide shot, sound twĩ sawa, lighting twĩ sawa, kana unya light ĩke avava, shot ĩna ndailyo, nĩthaa nda control the whole production. Nĩ waĩlu tũkamwĩta nĩwe ũũngamĩ, nĩ ta mũũngamĩi wa Nĩwe ũũngamĩte production. Activities isu syonthe, director, watu wa camera. Nĩ kana mũndũ avikĩĩe kĩwango kĩu, nũndũ wa kwĩthĩa ve mũndũ ũtonya kwĩthĩa yu, ona kwa ngelekany'o andũ ala twĩ namo vaa mekwosany'a visa, na nĩ aingĩ mũno, ona angĩ makũnaa o visa ta studio sya kawaida, eka we wĩmejete mũno ta mũndũ wa kwosany'a, kũ make, kũ coverage. Nĩ kana mũndũ avikĩe kĩwango kyu kya kũtw'ĩka DOP, ĩtekea kyaũ? Ĩtekea kwamba kwenda ũmanya wendaa kyaũ katika industry ya film. Yes. Na kya kelĩ ũketũma sana, na ũketha wĩ conversant na maũndũ ala ma production methaa mayendeka mũno mũno, ti sawa sawa? Yes. Ũmũnthĩ tũtonya amũka ũyu ũkeyĩta ninye DOP. Yes. Ũtesĩ kwĩtha wĩ DOP nĩ kwĩka ata? Ũtakola, tũkĩtaa kũkola shot, kamwĩa, "Camera two nenge kyaũ, nenge camera one nenge kyaũ," nũkwatya? Ai wĩ DOP ata yu? So wenda, mbee yenda dedication, wambe kwĩtha wĩ dedicated sana kwa job ĩla wĩkwenda. Correct. Yes. Passion. Yes. Andũ ĩthawa wĩsĩ nĩ kyaũ nũndũ also wĩthũkũma na andũ mesĩ. Yes, ndũkethe ndĩa jamaa on camera one nenge kyaũ, na kĩla ũmũtavya nĩ kĩndũ different na kĩla we wĩsĩ. Ũkwatya? Yeah, kujituma, kujua kenye unataka na kũthũkũma na the right people. Yes. Maybe no nũkũlye industry wamĩsisya na vaya wambĩĩe, myaka ta 10 mĩvĩtu. Kwĩsũvĩkĩa oyu nĩtũkwĩsĩ, ukisema tu Captain Mamba kwa msanii, kwa watu ambao wamefanya events, wanakujua. Ũtonya kwasya ili ata ya photography na coverage kwa ũkuvĩ? Naĩle kwasya nĩ nzeo. Ĩĩ. Na nĩ nzeo ndũthũkũma na the right people, the right client. At the same time nĩ nthũku sana. Ĩla wesa ũkomana na client ũla ũte sawasawa. Ũpiga job yaku ĩsu nĩwapiga the best, lakini ũndũ wefikiria nĩ no ta wa invest tũvesa twake kũkũĩva, akambĩa kwenda kũsumba mũno, but basically, takwanya yu ũndũ experience ĩla nĩnayo ĩvinda yuyu, naĩle kwasya nĩ nzeo, ndũnengana quality ĩla ĩkwendeka, ndũ satisfy client waku, kĩla waũnenga, job ĩla ũnenga ndũmũnenga yo. Ili wĩthaa yĩ nzeo. Asanti. Na ĩndĩ nũndũ twĩ vaa na tũendee na ũkwatĩanĩa na mũkũni wa visa, nĩ twamba kũthyũmũa vanini na ĩndĩ tũisyokethya. Nĩtawa Sally Shabeti wa Mbua, nĩtũsyokethetye. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩnaũkethya ĩngĩ na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle wa katano wa ũmũnthĩ. Twĩ nthĩnĩ wa studio ĩmwe ya mũkũni wa visa, na ti kũkũna tu, nĩwosaa video akaũkuĩa memory. Ethĩwa wĩna kyathĩ, ethĩwa wĩna wathi ũkwenda kumya, na anything ĩla ĩkwenda kwosanw'a mũsivi, ona ethĩwa no movie ũkwenda ĩthaũkwe, kana o content creating, twĩ nake, na no tũendee na kũtumwany'a nake twĩleangya ĩũlũ wa ũndũ nzeve ĩvĩndũkĩte kuma tũkamera twa na vau tene nginya oyu tũtũmĩa ona kamera ingĩ sya kĩ ũmũnthĩ. Nĩtawa Sally Shabeti wa Mbua, kethĩwa wĩ mweni, tũatĩĩe kwĩsĩla Mũtongoi TV vaya Facebook nĩ Mũtongoi TV, like na ũifollow, na ĩndĩ walika nthĩnĩ wa YouTube channel yitũ, nũkũkwata ilungu sitũ syonthe, ona vilingi wa maũvoo, nayo nĩ Mũtongoi TV Stock FM. Kĩla vandũ nakwa wĩngwatya ta Sally Shabeti, TikTok nĩ Sally Shabeti, vaya nthĩnĩ wa TikTok nasya nĩ Sally Shabeti, Instagram nĩ Sally Shabeti, Facebook nĩ Sally Shabeti, na YouTube nĩ Sally Shabeti. Beti, ethĩwa wĩna story ũkwenda tũtumwany'e nayo nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya inengo na mĩkalĩle, manthana nakwa kwĩsĩla page yakwa ya Facebook. Karibu sana ĩngĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya inengo na mĩkalĩle, na twambĩĩa na kateke. Tũla twindo mũkee ũvĩtũla mũndũ e kyathĩnĩ ũyoneka kitu ndogo. Drone. Maybe no ũmbelesye mũno introduction ya drone nthĩnĩ wa industry ũndũ ũtethetye kwaĩlye kwosany'a mavisa kana kwaĩlye kũseũvya, kwĩka coverage. Drone ũmũnthĩ ĩla inokie, nĩnatetheisye production sana mũno. Nũndũ wĩthĩa client wakwa ena event nene mũno pyũ. Na of course, kĩla yu kamera ii sya kawaida sya nthĩ, itonya shoot, tikyo drone itonya shoot. Nũndũ drone nĩkwete kũkwata aerial view. So drone ĩla wokĩlya vaa drone ĩũlũ, yĩona ground yonthe ũndũ yĩilye. Hapa chini. Yes. Ketha mũnaa ũsu ena aeni aingĩ mokĩte mepakĩte ngalĩ everywhere. Pe andũ mekwenda kwona event yo ũndũ yĩilye kabisa. Yes. Kuma vaa ĩũlũ. Yone ground ũsu ũndũ yĩilye. Ũndũ kũilye. Yes. Kĩla kĩndũ ĩthe nĩyakwata. Aya, kĩla kĩngĩ nĩ katika misafara ta ketha nĩ harusi. Also, ketha nĩ maũndũ ma kwĩka ila syĩtawa mapping. Mapping sya either nĩ malelũ tũ map, ketha nĩ maũndũ ma survey, mũndũ ũkwenda kũnũa mũũnda wake wa 5 acres visa. Yes. Kamera ya kawaida ndĩkũna visa ya mũthemba ũsu. Yes. Kaĩndũ kau kayamba ũthi kakathi kakaĩ, actually, yu wĩsũngĩe kũlya ĩsu kandavye risk ila syũkanasya na kũtũmĩa drone. Vethaa ve vathũkanu mũno vyũ. Yes. Vena risk ya kwamba umepoteza yo. Inaweza endeka. Kũvalũka. Kũvalũka. Ũkwatya? Ta yu wathi kũnĩa client mũũnda wa 5 acres kana 7 acre, whatever. Na kaithi kaivalũka kũndũ naku, yu ndũtonya manya ĩ. Nũndũ kamina ũvalũka, nĩkavoa. Yu ke on no tũsisye katika GPS tũkamanya ke vaa. But ĩla kavalũka kavoa, wĩthĩa kasamũ kau nĩwakapoteza. Not unless ũmanthe ĩvinda yasa. Secondly, kasamũ kau ketha ndwĩ na license. Okay, drone ũmũnthĩ ĩletha yĩna number plate. Drone ona yekwa number plate maanisha yĩna license. Oh. Yes. Taitũ yu twĩna like three, na syonthe syĩna number plate. Yes. Yu ĩtena number plate ĩsu, na ũte license, kana ũtena permit. Yu wĩna license ũndakosa permit pa KCN. Ũkamanya ũmũnthĩ mamba mefly Makĩndũ, mefly va. Nũndũ kasamũ kĩla kokĩla, kethaa koneka vaya. Vaya KCA. So, ĩla ũtena syĩndũ isu syonthe, nũkĩlasya kakakusw'a na aũme asu, kana makaka crash. Yeah. Kana o wĩ vu ndũendee no shoot ũu, makaũthokea, makakakũkua, na mayũkua mwene. Isu nĩsyo risk twĩnasyo yu. Risk ĩla ĩngĩ nĩ kwĩtha ũte competent kũkarusha. Kũka operate. Kaĩ so tama mũndũ, ĩsĩ ve vandũ nonie katema ũkũta. Itema ve mũna ũngĩ wakwa waendie nũndũ ĩw'a, I got someone cheap. Nĩnakwatie mũndũ. Yeah, niko na mtu wangu. I know somebody better, cheaper. Onokie mo mathi kũ fly drone. Na yu wethĩa meenda kũtwaĩwa mbete na drone. Vaya. Na yu nĩsĩ no kwĩkya, kwĩkya, kwĩkya ũu, prr, kapĩtũ, kapĩtũ, kai, kaikakũna bride, prr. Wethe mana ngakyathi. Nĩ risk ila twĩna sya ũmũnthĩ kũtũmĩa drone. Kĩla kĩngĩ nĩ ve andũ methaa mena ĩthaũ mũno ĩla tũ fly drone. Memonaa ta tũkwetye jokes, nĩtwĩthaa twĩ job. Matesĩ kĩndũ kyu menda ũkwata na ĩ nĩ weapon. Drone nĩ weapon. Ngenda kũ harm na drone, Ũndemanga naĩ mũthũku naĩle mũno. Kũtemanga yo. Yes. Ve mũndũ ĩvaea nĩ upcoming nĩndĩ wambĩĩe kũenda kũkwata, you know, kwĩvundĩsya kũkũna visa, kwosany'a o video. Nĩwĩsĩ mũndũ ambĩaa ona kasimũ. No tũvika vu ndavye kama una approve simu kupiga. Nũndũ vona simũ nzeo sikwosa mavisa maseo. Ĩndĩ kwa oyu, mũndũ ũla wĩ vaya nĩ upcoming photographer, ũtonya ũmũtavya kyaũ ta mũndũ wĩkalĩte kwa industry? Oh, nĩna syĩndũ mbingĩ ndonya kũtavya andũ ala me, nĩsĩ nĩ tũmeni, kana o twĩlĩtu tũla, kana andũ ala menda kwambĩĩa wĩa wa photography. Nĩna thĩna mũno na andũ asu ũmũnthĩ. Yes, so far so good. Nĩneete more than 10. Ngosa mũndũ kuma scratch. Ngamwonia vaa kĩ kĩtawa kĩ, vaa vekawa computer, ĩ software ĩtawa kyaũ, vaa. Na after 2 months, mũndũ ũsu ona ta wambĩĩa kũkwatya. Andanesa kũkwatya. Ndambĩĩa kĩla kĩtawa kiburi. Photographers, mũndũ wĩ kiburi kingĩ vyũ etawa photographer. Ũkwenda ku Ena control ya, wĩsĩ in control. Wathi wa shoot kwa mũndũ wedding kwa ngelekany'o. Kana wathi wa mwoseo wathi, wĩna option ya mũndũ ũsu kũmwaĩsya. I'm not saying that's what people do, lakini no ũmwaĩsye na no ũtese mũndũ. Imagine you are getting married once na video mũndũ ũla woosie ayũkwĩa yaie kana footage ilipotea. Vethaa ve shida sana. Syĩndũ isu nĩsyĩthĩawa mũno. Tũnamba ũlika syĩndũnĩ isu sya footage kwa nenda kũelesya kĩu. Photographer kiburi. Upcoming. Tũmũndũ tũ upcoming photographers mena shida sana. Na twĩna ithyĩ tũneanie. Na Ngai atũtetheesya wethĩa twĩna maofisi maitũ, twĩna brands tũthũkũmaa mo. Twĩna thĩna na andũ aa tũkete kũea. Ĩĩ. Nũndũ wĩthĩa mũndũ ũũ o vanini, we wafikiria kwenda kũvingũa kaovisi kake, wamantha kyaũ kasyĩtwa kake, o client ala mekwa ndukanĩ kwaku, no mo kwenda matw'ĩko make. Aya, aona mũthenya ũmwe mwathũkũma mbesa mbingĩ ndukanĩ kwaku, na nĩwe e wĩanĩ that day, kana e ĩvu twĩthũkũma, eona mbesa isu mbingĩ, labda twaane katĩkatĩ, kana you see that petha vena ngarama mbingĩ mũno. So andũ aa me upcoming kwĩw'a maenda job ĩno moke matulĩte, masome, mambo manyaĩ. We wĩthaa wĩlĩ ata? Challenges sya job ĩkĩthaa kĩlĩ ata, vethaa vailĩ ata? Na maeka kwona matunda ma either mũndũ ũla ũkũmavundĩsya kana ũla ũmwandĩkĩte. Isu nĩ matunda ma ma ũsu. Ni mtu amejifikisha pale. Ana, ambo manya wĩa. Kũkwata mbesa sya production ũmũnthĩ nĩ kwĩtha wĩsĩ job. Ũmũnthĩ ndwĩkũnoa yuyu na wĩyĩtie style sya photography. Na nũndũ nũmanyie ũkwata kamera, bu, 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 ũu. Nataka kufungua studio. Yu ũfikirie wenda yu wĩtwe job corporate nini. No, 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 no. Pena a lot of things. So ndo no menda bia malike industry ni mena ombola. Patience. Ombola. Thank you. Yes, yes. Kavindanĩ kaa andũ nĩmambĩĩe kwĩka content. Na tene ti ĩla content wũkaa ũkethĩa mũndũ ena camera crew yake na what what. Matukũ aa ona mũndũ ena simũ no content, content. We ta mũndũ wĩna ũtũĩka wa photography na mũndũ wĩkalĩte mũno nthĩnĩ wa industry, nũkũ approve ũtũmĩi wa simũ nthĩnĩ wa photography? Ĩno nĩ ma approve, nũndũ ũmũnthĩ yu standard ĩla yakwa nĩsetĩte ya job. Nĩ Ngai nũnandethya tũkwataa potential clients. Ũtetha e satisfied na quality ya simũ. Ona ketha wĩ record na iPhone 15, kana wĩ record na kyaũ kĩla record yakyo. Peke client ũkwenda we are professional. Okay, no shoot na simũ ũkakwata kĩndũ kĩseo. Nũndũ nakwa na shoot na kakamera kanini, ũkethĩa quality yakwa ya kamera nĩyathũka. Lakini mũndũ ũkũrekodia simũ yauma nesa. Lakini ve client ũkwenda ĩ, wĩa wake ũkũnwe professional, tũke twambe mataa, twĩka ata. So andũ asu nũndũ namo methaa maimantha o kĩndũ. Namo mena andũ moo. Nũndũ yu ta bloggers ala twonamo. True. Ũsi menda kũthi vandũ, ketha ve na event, ketha ve oelelo unaona kasamuo, ĩno senda ũshute kwata content. So nye nditonya kũmamena kana kwĩka ata. Thĩna ũla nĩthaa naw'o nĩ na andũ asu no ũmwe. Ĩla tũkũna very serious event, vaya eventinĩ, wĩthĩaa nyie yu na andũ ma media vala twamba machine sitũ tũ shoot. Nyie nĩ official videographer of the event. Of course, nĩvoka andũ ma media menda kũkwata i news kana kyaũ. Wĩthĩa andũ na yu ana ma simũ. Nĩmo mongeme vamwe. Memonjo vaya nĩ mamũblokeie. Ta yu nĩna issue fulani kidogo ya event tunathũkũmaa Masakũ. Ve awards nendea Masakũ vandũ. Na yu o twendee job andũ mayũngama kũya, kũya. Na yu saa isu vena very crucial information kana content waĩle Waĩlĩte kwosa, ĩĩ. Na yu mũndũ ũsu no block. No ta yu arusinĩ. Saa ila mbete bride ũkwĩkĩwa ũu. Alafu ve kamũndũ kakwete kasimũ, kasimũ. Nakonje vau mbee. Ona ketha no simũ. Nĩsĩ wananga content. Umeharibu ile shot. Na yu we ũnengiwe client oke akwĩvie 150 ũkave event isu yake. Na saa ila ũkwĩkĩa mũka. Ndũnosa. Mbete ndũnesa. Kana ve mũndũ onje vu mũtwe wili. Yes. Yu esa kũelesya kyaũ? Thank you. Yeah. I hope wale watu tunatizama kana andũ ala tũsyaĩĩsye kĩlungu kĩĩ kya Inengo na Mĩkalĩle. Twaisye athĩnĩ, ve mũndũ ũla wosetwe kwosa wĩa wa photography kana kwosa mavisa kana mũsivi. Tĩmanenge mwathani kana wĩse kwĩthĩa client kana ũla wĩtanĩte wĩanĩ ũsu nĩwakwata o kĩndũ kĩseo. Ti wĩ vau, kasimũ kaku no ta kaa kakwa. Na ii wĩ vau mũndũ eyosete kabisa naku ũyumĩla vau mbee. Thank you. Tũmine mũndũ wĩ vaya ũkwenda kũkwata coverage ya syĩndũ mbingĩ na ndanamba ũvika vau. Nũnenganae kamera kũ hire mũndũ ũtonya kwĩthĩa vaya ena something to do lakini ndena cameras. Cameras kũthooa nĩ expensive. Nũnengae mũndũ mwanya wa kũka hire cameras? Ithyĩ tũnenganaa cameras, twĩna set of equipments. Yes. So, ve mũna wĩ vaya mũndũ ũkwenda event, ndena machine, aĩle ũtũ contact. Tũkoka tũkamũsort camera ĩla ũkwenda, aka hire, tũkaeleana ũndũ kũthi athũkũme machine ũndũ ũkũtũnga, o bei, syĩndũ isu twĩkaa sana vyũ. Thank you. Yes. Nake mũndũ ũsu, nake ũla ũngĩ ũkwenda kwoswa visa, kazi yako ni nzuri, na mimi na appreciate kama mtu ambaye ameipata. Atonya kũkwatĩa ata, ve namba ya simu, ve na ovisi, ve na mitandao, ve na email, syĩndũ sya mũthemba ũsu? Ovisi witũ wĩ vaa Kitengela, na ũla ũngĩ main wĩ vaa Mũlolongo, Hotel Connections. Wĩ Kitengela, twĩ vandũ vetawa Marshville. Wĩ basically wĩ Mũlolongo nĩ ideal sana, nũndũ twĩ vaa Hotel Connections, we are open throughout. Ũtevika ofisinĩ, no tũmanthe nambanĩ twa simũ. Also, TikTok no tũmanthe Captain Mamba. Captain Mamba, yes. TikTok. Yes, IG no tũmanthe Freddy Mamba. Freddy Mamba. Freddy_Mamba, Instagram. Facebook no tũmanthe Captain Mamba. Captain Mamba, Facebook. Twĩ on all through. Yes. Namba ya simu? 0701 0701 220 220 885. 885. Syokelela. 0701 220 885. Thank you. Yes. Na ĩndĩ nũndũ wa masaa, nĩngwĩsa kũka twĩka photography, na tũendee kũkomana mitaani. You're doing a good job. Keep, endeea kũvĩndũka na lifestyle ũndũ ĩendee na kwĩka atĩ. Nĩ mũvea mũno ũndũ wa kũtambany'a nitũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Inengo wa katano wa ũmũnthĩ. Endeea kũtũatĩĩa kĩlungu kĩĩ kya Inengo wa kyenda, Inengo na Mĩkalĩle. Wĩlika nthĩnĩ wa YouTube yitũ nĩ Mũtongoi TV Stock FM. Na ethĩwa wĩna story ũkwenda tũtũmwany'e nayo nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya Inengo na Mĩkalĩle, manthana nakwa kwĩsĩla mĩtandao yakwa yonthe nĩ Sal Shebeti. Tũkomane ĩngĩ wa katano.